Sose asong chelangsi organization conclave pu amen nelitum parjaplo. Laso asong pensi nelitum do-an la lo charli asong lapen hamphang asong do-an pen pini Union Home Minister Amit Shah Karbi Anglong kevang lapen ladak hele kaman pen kachesong, risim kangtang pen kachesong asong, song phli atum pen monsam alamdon kachetokji alam dolo. Lasi halaso alamdon along nelitum organization conclave ahin pen ba rat solangdo arat ka, solangdo Karbi Anglong arat kadokave atum akar-i autonomous state, jehetu ke Indian Constitution along 1969 aningkan si 22nd Amendment Bill ateng pen halaso provision selamlo. Assam a-state arlo, Assam a-state arlo tribal areas atum aphan autonomous state kipiji halaso constitutional provision selam do. Lasi halaso constitutional provision nelitum kelong nangji a-right do. Apotsi laso hemprek abang nelitum aphan pinangji pusi pini laso alamdon along vaidak pen hemprek alam ke donangpo lapen pinangpo pusi nelitum organization conclave ahin pen hangponlo lapen nelitum demand ponlo. Pima pulote bangso Parivartan Sorkar asongja atum Karbi Anglong kevang ahut, batai batai kevang ahut sitame, aphrang L K Advani kevang ahut sitame, lapen Rajnath Singh kevang ahut sitame, Dokmoka along Rajnath Singh kevang ahut sitame, alanglitum lamchak chipi tekang. Lasi Parivartan Sorkar alanglitum pulo, laso sorkar ke kadokave keduk kelak arat kadokave aphan kangthur ponji aphansi Parivartan pulo. Zindabad, zindabad. Organization conclave zindabad. Zindabad, zindabad. Peaceful Accord kachetok hemprek pen aber nelitum kroikre. Nelitum kroikre, nelitum kroikre. Peaceful Accord kachetok hemprek pen aber nelitum kroikre. Nelitum kroikre, nelitum kroikre. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. No autonomous state.